Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rinawati dari Stikes Widya Dharma Husada Tangerang, S1 Ilmu Keperawatan 1D. Di sini saya ingin menjelaskan tentang etika batuk dan bersin. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau lengan baju, sehingga bakteri tersebut tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Batuk diperuntukkan bagi Anda yang sedang mengalami batuk dan bersin. Seperti yang kita ketahui bahwa saat batuk dan bersin menyebarkan kuman ke udara dalam jumlah ribuan hingga jutaan ke udara. Di saat yang sama, orang yang berada di sekitar kita menghirup udara yang sudah mengandung kuman akibat dari batuk maupun bersin tersebut. Oleh sebab itu, untuk menghindari hal ini, etika batuk dan bersin merupakan hal-hal yang harus diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Berikut merupakan kebiasaan batuk yang salah dan sering kita lakukan. Yang pertama itu, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah menggunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Yang ketiga, membuang ludah atau batuk di sembarangan tempat. Yang keempat, itu meletakkan atau membuang tisu sembarangan. Yang kelima, tidak menggunakan masker saat flu atau bersin. Lalu bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? Berikut caranya. Yang pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau lengan baju Anda saat batuk dan bersin. Yang kedua, buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau mencuci tangan dengan berbasis alkohol. Yang keempat, gunakan masker saat Anda flu dan batuk agar orang lain tidak tertular. Sekian pembahasan dari saya, kurang lebihnya mohon maaf jika ada kesalahan dalam pembahasan yang kurang tepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.